Bon. Hag ya, evel-just, ar brezhoneg oa un tammig disheñvel. Hag e zo a cheñch. Ar c'hoefoù, 'meus gwelet koef ebet. Dija, da poent-se, amañ a oa atav merc'hed o tougen koef. E Sant-Egoneg ha tout 'meus ket gwelet. Hini ebet. Hag ar c'hoef a oa e Sant-Egoneg ret an tintamant. Anv ar c'hoef. Pe kentoc'h e veze lavaret an numero 8. Voilà. Gwir giz voilà. Me gwir 'meus ket e vro aze oa ket veze ket douget ken ar c'hoef. Setu. Setu ya Bro-Chelgenn tout ar broioù-se pa vezont ket hag ouzhpenn an dra-se ma vez penaos Sant-Egoneg a zo un tammig disheñvel keñver brezhoneg met zoken e-lec'h m'edomp o chom ni 'tomp kentoc'h tu tu Menez-Are. Hag aze oa e cheñche egile un tammig ar mod da... Hag an dud a veve kalz un tammig di pas di pas warno o-unan, met e-giz ma 'm eus lavaret ne n'o doa ket ezhomm mont. Setu pa int gavez aze penaos ober da doull 'barzh e-lec'h oa nemet labourerien, met Gwir eo ma ma ne ma ket c'hoant da gentañ tout dont dont da da Sant-Egoneg ha gwir eo 'meus ket bet keuz morse pas ur wech da vezañ deuet aze peogwir em kavet e e gant tud digemerus ha blokus hag a ouie hag e penaos o deus bet 15 dervezh pe teir sizhun da c'houde emaon bet en gavet aze, n'anavezemp den ebet nemet an amezeien tostañ, dreist-holl d'unan bennak o tont, ur c'houblad, paotr, gwaz ha maouez, deuet da lâret deomp ben ouiemp ket petra on deuet da ober ha da dreist-holl da lavaret ben ben deuet omp da bediñ ac'hanoc'h da friko. Ya, hor merc'h zo vont da, da zimeziñ. Setu pedet oc'h da zont da friko, met n'anavezomp den ebet o paouez ingal. Ba ya, met c'hwi a, a ra parti d'ar santier. Ar santier, eno a zo ar c'houch-dournañ E Plouneo, e graet ar santier. Setu e oa daou pe dri terouar o, o labourat asambles evit evit labourioù bras quoi. Ba santier. Ar gordenn. Ba ar santier eno, Rouge-Dourn, ar gordenn, ar gordenn amañ, ya, mate, ya. Setu, ba lâret ba emout ba santier moi, hein. Setu ba mat, me lâre me Tammig hag en deus lâret, setu me, setu n'ouzon ket pe vije graet e lec'h all, met ar poent-se eno e veze graet, e ben p'on nemet dont d'ar gordenn. D'ar gordenn, ba ya, peogwir oan nemet peizanted, labourerien douar, e, e veze friko, me veze ranket ober al labourioù memes tra. Tout an dud n'hellent ket mont da friko. Hag e veze ranket ober al labour e-lec'h m'edo o chom an dud nevez. Hag aze e veze graet, setu peogwir e pade an dervezh-pad a friko, e teuer da, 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 da mintin abred da di ar plac'h nevez, ha da c'houde neuze e pade pa setu pa pa ingae an dud a-raok mont d'an overn, a-raok ar c'has-krout, e veze e veze lakaet ur gordenn war ar porzh. Voilà. Hag an dud, ar re a oa pedet, a ranke reiñ arc'hant, un dra bennak evit mont da... Hag an arc'hant-se a servije hein, evit prenañ peadra d'ober ur boued e veze paeet ur geginerez evit ober evit ober evit prepariñ ar boued ha tout ar re a n'hellent ket ober n'hellent ket mont d'ar friko eh ben en em gave aze e ti ti an dud nevez da zebriñ asambles d'ober al labourioù da c'houde da c'hoari bouloù da c'hoari domino pe da c'hoari forzh petra voilà hag e veze gortozet ken a vije ingaet an dud. Deus ar friko da c'houde war-dro teir eur ha peder eur. Met me lâr dit, evit unan a ingav e-giz-se 'barzh 'barzh ur vro n'anavez den ebet, aze e vezez ket pell hein, da anaout an dud. Peogwir eo hag e-mod-se eo bet eo bet dreist hein, peogwir a-hend-all 'veze ket 'veze ket kalz a a dud nemet dezho pa veze tantet Gouelian, 'veze graet ivez vro e machin bon. Setu e-mod-se neuze bon on bet un tammig sur-walc'h anavezet er c'horn-vro-se. Bon, da c'houde bourk oa un afer all hag eo.